queridos hermanos, aqui seu servidor, pastor Juárez Souza. Queremos invitar a você que nos ajude a passar a voz sobre a importância deste canal, onde estamos estudando os livros proféticos por excelência, como Daniel e Apocalipse. Estamos estudando, mis hermanos, sobre como preparar um pueblo para a venida del Senhor. Apocalipse 6:17 diz: porque chegou o grande dia de la ira del Cordeiro, e quem poderá sostener-se em pé? Assim que a Bíblia menciona sobre a importância de preparar os 144.000. Estamos predicando sobre a verdade presente, os pilares da fé, a plataforma da verdade, o santuário, o juízo investigador, o santo sábado, a reforma pro salud, a obra médico-missioneira. Invita, mis hermanos, a tus amistades, sus familiares, tus colegas de trabalho, para que juntos, como disse Amós, capítulo 4, versículo 12, prepárate para... Queremos dar um saludo a você também que nos está acompanhando por la pantalla, desde sua casa, mirando a televisão, nas redes sociais. E agora, mis hermanos, queremos dizer que temos um canal também de saúde 24 horas, que é institutodesaludtotal.com. Se você vai a Google e põe aí Instituto de Saúde Total, aí sai o canal. 24 horas, falando sobre profecia e também a reforma pro saúde. Vamos então, com reverência, estudar o tema de hoje, hermanos. É um tema que estamos apenas começando a predicar por primeira vez. E quando decimos, hermanos, que estamos predicando esse tema, queremos dizer, hermanos, que temos muito que aprender. E não estou falando, hermanos, que os outros não sabem nada, que eu sei todo. Não, estou dizendo que o Espírito Santo nos quer dar muita luz a todos esta hora. E, mis hermanos, devemos, portanto, estar como niños, humildes, abiertos. El niño, mis hermanos, não tem vergonha de perguntar, e para que este, para que aquele? O niño todo o tempo está perguntando, e por isso aprende tão rápido. E agora nos ponemos grandes, adultos, e decimos, eu sei todo, e não pergunta nada, e por isso tampouco não aprende nada. E se você vê quando Jesus vino à terra, tenho aqui uma botellota de água, graças, muito amável, irmã, muito amável, graças. Vocês veem que quando Jesus vino à terra, hermanos, Jesus iba allá com os pobres, os enfermos, pero os doutores da lei, hermanos, a ninguno se acercava. Quando mais se acercavam era para perturbar o ministério de Jesus, porque eles se creiam que sabiam todos, e portanto eles não tinham nada a aprender com Jesus, e porque não buscaram nada de Jesus, estavam vazios, pura fantasia, pura, como se diz, eles tinham agarrado muito em las tradições, pura tradição. Portanto, quando o Senhor vino trazer a doutrina correta, estavam cerrados, e agora passa o mesmo peligro. Pensamos que somos dueños da verdade e já não seguimos aprendendo. Por isso há que ser como um ninho, dijo Jesus. Então, hermanos, o tema de hoje é um tema muito pesado, um tema muito difícil, pero a la vez um tema que nos importa muito, mis hermanos. É o tema de las 7 trompetas, pero não vou falar de las trompetas, porque isso sim, ao momento certo vamos chegar allá, pero temos que poner uma base. O que queremos fazer hoje, hermanos, se Deus permite aqui, é falar do porquê da reforma pro salud. E você vai dizer, pero iba a falar de las trompetas e é de la reforma pro salud. Sim, mis hermanos, el tema é a relação del porquê nos ha dado o Senhor la reforma pro salud em esta hora. E que tem a ver este tema da reforma pro salud com as 7 trompetas. Por isso, mis hermanos, então, leemos esta cita bíblica tão importante de Apocalipse capítulo 8. Vou começar, hermanos, lendo o versículo 2, diz assim, Apocalipse 8, versículo 2. E vi a los 7 ángeles que estavam em pé ante Deus, e se les dieran 7 trompetas. Alguém me vai dizer, pastor, pero usted não leu o versículo 1? Pois aí diz, hermanos, o capítulo 8 de Apocalipse, versículo 1, que habla a respeito del sello, o 7º sello. Então, em Apocalipse, hermanos, há blocos de 7. O Deus da Bíblia ama o número 7, porque é o número de Ele, o número da perfeição. E Deus está para completar uma obra estranha agora na terra, e Deus usa
siete iglesias, 7 sellos, 7 trompetas, 7 plagas. E agora, irmãos, nesta sequência de 7, nós vemos que está acabando a graça e que vem o juízo de Deus. Pero antes que Deus, mis hermanos, va a traer completa destrucción al planeta Tierra, el planeta que Él crió para reconstruir todo otra vez, Deus vai dar uma chance a todos os habitantes da Terra, todos os seres humanos, para que puedan preparar-se para su reino e que não tenham que ser destruídos, como passou em el tiempo del diluvio e el tiempo de Sodoma e Gomorra. Decimos amém, hermanos? Uma chance, uma oportunidade para você, para tu esposo, para tu esposa, para tus hijos, para tus padres. Deus nos vai a dar uma chance a todos antes que Ele cierre a porta da graça. Por isso, irmãos, agora em esta hora solene, devemos predicar o Evangelho eterno, a verdade presente, o mensaje de los 3 ángeles, o mensaje del santuário com toda a autoridade que nos dá a palavra de Deus, que nos dá o Espírito Santo. E por televisão, por rádio, por puerta a puerta, abrindo sanatórios, hacer todo lo que nos dá a la mano el Señor para ganar almas para su reino. Decimos amén. ¿Usted cree que el Dios de amor que vino a este planeta y que fue colgado entre los cielos y la tierra, que murió por nosotros, va a entregar a Satanás 7 billones de seres humanos que no conocen ni siquiera la diferencia de la mano derecha a la izquierda? No. Deus não vai entregar a Satanás todas essas almas que estão aqui caminhando por las calles, andando, buscando vícios e pecados, porque eles não conhecem de Deus, não conhecem a vida eterna, eles não conhecem a Bíblia, pero Deus les vai dar uma chance a todos eles também. Que bonita, hermanos, por isso as 7 trompetas. Quando estudamos as 7 trompetas, que não é mi intenção esta manhã, miramos, mis hermanos, que lo primerito que encontramos, pues si usted quiere más información, ven los otros videos que estamos colocando bastante material en las redes sociales, especialmente en este canal, Instituto de Salud Total 24 horas en internet. Y ahí estoy colocando, mis hermanos, el por qué creemos que a las 7 trompetas todavía estamos en tiempo de gracia. E aí colocamos muita luz, nomás para que você tenha uma pequena ideia. Miramos que em esta sequência, em este recorrido, há uma ordem. Quando você lê Daniel e Apocalipse, não está al azar, assim de qualquer maneira. Há uma ordem. E esta ordem, meus irmãos, encontramos conforme o desenho do santuário. Assim como o santuário era um desenho de uma casa que mostra o processo do plano de salvação, donde está a justificação, a santificação e a glorificação. Também em Apocalipse há uma ordem conforme a doutrina del santuário e os muebles del santuário. Por isso, meus irmãos, quando vamos ao capítulo 8, ao capítulo 11, onde estão as 7 trompetas, todavia há salvação, porque a salvação termina ao capítulo 14. O capítulo 14 de Apocalipse, versículo 7, diz bem claro assim: temed a Deus e dadle glória, porque é chegada a hora de su juízo. E para chegar a hora del juízo, o capítulo 11, versículo 19, diz assim: se abriu então em el cielo uma porta e foi vista el arca de la aliança. Em que mueble, em que parte del santuário está el arca de la aliança? Pois é lugar santíssimo. Por isso, meus irmãos, chegou a hora del juízo. E quando você vai ao capítulo 15 de Apocalipse, já não há quê? Já não há salvação. Já não há salvação. Já não há graça. Já não há perdão. Igualito, mis hermanos, quando entrou Noé em el arca, cerrou a porta. Agora nós estamos em el momento mais solene de todos os tempos, desde que este planeta Tierra foi construído. Agora, em esse tempo, em esta geração, meus irmãos, está por cerrar-se a porta da graça. Agora você crê que Jesus vai entregar todo esse planeta com toda esta multitud de gente inocente que não conhece nada de Deus, da vida eterna, do cielo? Vai entregar a esta gente para ser destruída? Não.
Deus vai dar uma chance a cada habitante da terra. E o que Deus não pudo fazer, hermanos, em estes anos de paz e prosperidade, Deus agora então vai tentar fazê-lo em meio de catástrofes, desastres naturais, completa destruição, que a terra quedará assolada e vazia. Estamos para entrar agora, escutem bem, ou já entramos, não? Já entramos em um processo de regressão. O que significa isto? Quando você vai no livro de Gênesis, a terra era um caos, não havia luz, estava desolada, ela não tinha condições de vida, mas Deus colocou ordem, colocou luz, colocou todo em uma condição que agora a terra é um paraíso. Quando você lê Gênesis, el capítulo 1 e 2, a terra, meus irmãos, agora é um paraíso, pois não há que agregar nada a esta palavra. Um paraíso é onde há todo. Adão e Eva tinham a terra uma casa, cheia de comida, cheia de luz, cheia de vida, não havia micróbio, não havia hospital, não havia morte, não havia acidentes, era um paraíso. Me estão acompanhando? Pero, mis hermanos, a terra agora é um espetáculo ao universo, porque a terra é a oveja negra, a oveja perdida. Entrou o pecado em esse planeta. É o único planeta do universo onde há pecado, rebelião, onde há morte, tristeza, onde há lágrimas. É o único lugar do universo, meus irmãos, onde reina o mal, a violência, o ódio. Outras partes do universo, todo está em harmonia, todo está em obediência, em completa obediência e harmonia com a lei de Deus. Este planeta, estamos em rebelião. E mira, a noite passada, quantos foram mortos? Quantos ninhos abusados, quantos foram maltratados, quanta guerra, quanto desordem, meus irmãos. Este planeta é um espetáculo ao universo, que está contemplando hasta quando Deus vai tolerar este mundo caído. Por isso disse o livro de Apocalipse que Deus agora põe um fim ao pecado. Pero antes de destruir o pecado, Deus vai dar uma última chance a los pecadores, e por isso as 7 trompetas. Deus agora permite, mis hermanos, não vou estudar hoje, pero el capítulo 9, de 1 a 12, nos habla de la quinta trompeta, donde um poder destructor, Apolión, Abadón, vai ter controle do planeta Terra, para que todos os escuchen isso, para que todos os moradores da terra sepan que têm que tomar uma posição. Todos os moradores da terra têm que tomar uma posição. Ou vão unir-se ao bando de Deus e ser parte do bem em esse planeta, ou vão abraçar o poder do mal e tornar clara sua decisão, que não querem nada com Deus, nada com o cielo, nada com a lei de Deus e nada com a obediência, e querem unir-se à grande rebelião. E portanto agora, quando cada ser humano ha tomado sua decisão, vendrá o fim. Está quedando claro o panorama do conflito cósmico? Nenhum ser humano, meus irmãos, poderá, ao término da novela, dizer: eu não sabia, eu era inocente, pois eu não sabia nada dessas coisas. Nunca leí uma Bíblia, nunca supo de nada. Não, todas as pessoas terão sua oportunidade. Pero, mis queridos hermanos, de la mesma maneira como Deus mandou Noé construir uma arca, e este barco, este grande barco, mis hermanos, era uma herramienta poderosa de salvação, agora também Deus nos ha dado uma arca, mis hermanos, é a reforma pro salud. E por isso, mis hermanos, hoje queremos estudar esse tema. Agora você vai entender por que há tanta rebelião em contra da reforma pro salud, porque Satanás não quer que se construya este barco. Então, mis hermanos, vendrão pessoas dizendo assim: não, esses fanatismos, estão falando de saúde ao púlpito, porque não falamos de profecia, de Deus, do cielo, está falando aí de comida e bebida. Há outro que diz assim: não, pois esta gente vem mais a vender seus livros, suas ervas, seus suplementos. E realmente, Satanás, hermanos, não lhe vai dar um patazo a um perro morto. Sim, porque
ha enviado muitos fanáticos, hermanos, e gente que nomás quer vender algo, pero não compreende a razão da reforma pro salud. Por isso, esse tema de hoje é a razão da reforma pro salud em el tempo del fim. Então, meus irmãos, leia comigo o Salmo 107. A ver aqui, Salmo 107, depois regressamos a Apocalipse a ler o versículo 3. O Salmo 107 diz assim, hermanos, Salmo 107, versículo 19, pero clamaram a Jeová, ¿en quê? Em sua angústia. Quando que estamos angustiados? Quando estamos enfermos? Quando há um peligro? Ok? Ponga atenção em las palavras. Pero clamaram a Jeová em sua angústia e los livrou de sus aflicciones. Pongan atenção a las palavras. Versículo 20 diz assim: enviou su palavra e los sanó, e resulta esto, dice, e los livrou de su ruína. Vocês sabiam que todos nós estamos destinados à ruína? Todos nós, meus irmãos, por nascer em esse mundo caído, temos uma tendência suicida. Todos temos uma tendência suicida. Al dia viernes, os que estamos aqui em Estados Unidos, podemos contemplar isto, não? Vamos a uma tienda porque estamos comprando as coisas a preparar-nos para o sábado. E agora vem, hermanos, um construtor ou uma pessoa que trabalhou toda uma semana ao sol, sofrendo, sudando. Pois agora agarra o seu dinheirito, hermanos, e compra assim uma caja de álcool, de cerveja, põe a seu ombro e vai cantando, assobiando a casa tão feliz. E seu hígado, seus riñones já estão, ai, aonde vamos agora? Veneno. Vai destruir a obra de Deus e vai cantando feliz como se tuviera um maná al hombro, não? A cajita de cerveja. Eu era jovem, irmãos, andava toda a noite caminhando na calle buscando drogas, imagina. Era jovem. Hasta as 3, 4 da madrugada andava na calle buscando os vícios, os pecados. E hasta que não alcançava o que queria, pois eu não tinha paz a ir a dormir. Há uma tendência suicida em nós outros. Agora colocamos a culpa à mamá, ao doutor, ao governo, porque estamos enfermos, estamos destruídos, estamos acabados, mas a culpa, meus irmãos, é de nós outros mesmos. Nós outros, não é nem do diabo, meus irmãos, o diabo sim, pois criou a vitrine, mas nós outros é que vamos a comprar, e agora nos deliciamos com o pecado, nos deliciamos com o vício, nos deliciamos com as coisas que Satanás se preparou, e agora a la vez da consequência gritamos. Por isso disse, e los livrou de su ruína. Quantos estamos aqui já com meio pé em la cueva? Sim, porque há enfermidades assintomáticas, não se evidenciam hasta a vista baby. Mi padrasto dizia assim, eu sou saudável. Ele comia, hermanos, pues churrasco, allá decimos em meu país, carne assada, não? E aún vai goteando assim a gordura, e quando cai a brasa, pero ai que, hasta os perros estão assim como desesperados, não? Porque um olor tremendo, a carne assada, não? Esta gordura. Pero esta mesma gordura que tem este olor tão agradável, tão bueno, pues tem benzopireno. Benzopireno é um químico terrível, é um veneno pesado. Tem que ter no cigarrillo também. E esta gordura tapa as artérias, tapa os capilares, tapa as venas. E agora meu padrasto, que era um homem alto, forte, não? E agora então, um dia, ele já estava separado de nós outros, se foi. Estava banhando-se e de repente aí, irmãos, o coração parou. 47 anos. Saudável. Sim, dizia que era muito sano. Morreu. E 3 dias a água caindo a seu corpo aí quedou entalado porque não havia espaço para cair hacia o piso, quedou aí e a água caindo arriba dele, hasta que lo encontraram. Temos uma tendência suicida, nos estamos destruindo.
E se você não crê em minhas palavras, vá a sua casa, abra a geleira e vê que tinha aí adentro da geleira. Queso, não é comida. Esse é puro sal. Pior, patógenos. São microelementos que produziram putrefação para que este queso seja queso. E você diz, isto me encanta, isto é maravilhoso. Mas nos estamos matando. Agora você está pura alérgia, puro catarro, fleuma, por todas as partes do corpo. Tem enfermidades inflamatórias e vai morrer prematuramente. E quem é o culpable? Pois o governo, papá, o abuelito, o diabo? Não, o culpable é o que foi ao supermercado, comprou e está colocando a família para que coma. Você abre a geleira e quantas sodas e bebidas açucaradas, coloridas, puro colorante, açúcar, e você vai ter diabetes, e vai perder um rinhão, e vai ter problemas cardíacos, e você parece que me gusta, pois depois este dulce se transforma em amargo, e los livrou de sua ruína. Aqui quer livrar-nos o Senhor de la ruína, meus irmãos. Por isso de que agora Deus colocou um plano de saúde, na Bíblia. Pero esto não é a primeira vez que o Senhor vai fazer isto, meus irmãos, porque Deus havia dado um programa de saúde para seu povo em el Antigo Testamento também. E esse plano era tão maravilhoso, irmãos, que registra os oráculos sagrados da Bíblia Santa. Diz assim o capítulo 105, versículo 37. Salmo 105, versículo 37. E a Bíblia diz assim: los sacou com plata e ouro, pois está falando quando Israel saiu de Egipto, e disse, e não hubo em suas tribos, que é que não havia? Enfermo. Em 40 anos, caminhando por el deserto, Deus los sanou a quantos? A todos. Saíram de Egipto, hermanos, com diabetes, com artrites, com câncer, com todas as enfermidades modernas, que agora a arqueologia confirma que eram as comidas de los egípcios, as mesmas comidas que hoje, refinadas, gordurosas, não? Pero Deus los sanou a todos, disse, não houve em suas tribos enfermo, e saíram 1,5 milhão de pessoas de Egipto. Le hago uma pergunta, será que Deus quer fazer agora o mesmo, hermanos? Deus quer sanar-te a ti, sim ou não? Claro que sim. Jesus dijo em Juan 10:10, el ladrão, quem é o ladrão? Satanás. Viene a matar, roubar, destruir, pero yo he venido para que tengan vida, pero não qualquer tipo de vida, la tengan em abundância. Pero es que nosotros ahora, hermanos, nosotros estamos un poco así parecidos con los brujos. Pensamos que Dios va a hacer una magia. Juárez esté sano. Oh, esté sano. No, hermanos, eso es brujería, espiritismo. El plan de Dios, lo que Él tiene para nosotros es un cambio, como dice en el libro de Juan 5:14. Vete a la casa, haga cambios para que no te sobrevenga algo peor. Juan 5:14 menciona que o Senhor quer fazer cambios. Você tem que quitar os produtos de origem animal, os produtos refinados, você tem que quitar todo o estilo de vida equivocado, e agora você vai dormir melhor, ter boas digestões, vai curar a enfermidade, porque tu corpo agora vai passar por um processo de transformação, e los livrou de sua ruína. Agora, hermanos, o plano de Satanás funciona tão bem, que não somente os ancianos de 80 anos que estão com artrites e câncer e todas essas coisas, hasta os niños. Nos especializamos a destruir-nos, hasta agora, hasta os niños estão enfermos. E para ajudar a Satanás estão, não somente, meus irmãos, as tiendas e casas de comida chatarra, pero também quem está ajudando a Satanás são os pastores e as igrejas, que dizem que podemos comer de todo porque a oração santifica todo. Então,
Pues agora a gente se mete a comer cerdo, tomar álcool e fumar, e pues que a oração santifica todo. E depois estão al pie da sepultura, e os pastores nem sequer já vêm a visitá-los, porque já não podem fazer nada por eles. Por isso, meus irmãos, há que todavia te ama e que quer llevar-te, quer guiar-te a las águas limpias e a los pastos verdes. É o bom pastor. E agora, irmãos, regressamos a Apocalipse. Com esta introdução, creio que quedou claro agora que vamos falar do porquê da reforma pro salud. Apocalipse capítulo 8 diz assim, agora no versículo 3, outro ángel, está falando de Jesus, vino entonces e se parou, já falei bastante disso em outros temas, se parou significa, meus irmãos, que ele se mueve, se levanta. Daniel 12:1 diz assim, em esse tempo, al tempo do capítulo 11, se levantará Miguel, el gran príncipe, vai defender os hijos de su pueblo. Jesus vai levantar-se por nós outros, irmãos. E disse, se parou ante o altar com um incensário de ouro. Ele vai agora, irmãos, aumentar, em esse tempo del fim, a quantidade de incienso. Ele vai aumentar a condição de intercessão, porque ele está para cosechar em la tierra uma gran cantidad de personas por intermédio de sua justiça, de los méritos de la cruz, para añadirlo a las orações de todos os santos. Também he comentado bastante isto em outro vídeo, vocês vão ver, porque agora os santos em la tierra, al tempo de las trompetas, estão passando por uma situação muito difícil. Viene o pequeno tempo de angústia e depois o grande tempo de angústia. Viene um decreto dominical e depois um decreto de morte. Viene o cierre del tempo de la gracia. Então, meus irmãos, a terra agora empieza a ser revolcada, vai haver escassez, vai haver falta de pão, vai haver falta de água, vai haver falta de trabalho, vai haver falta de segurança. Todo se vai acabar em la tierra, meus irmãos. Por isso, os santos, os que se decidiram a seguir a Deus, a obedecer sua palavra, eles estarão orando e orando e orando como nunca oraram em todos os tempos. E por isso que agora o Senhor tem que agregar mais incienso ao incensário, porque mais orações estão subindo ao trono da graça. Pois agora, meus irmãos, quantos de nós outros realmente somos pessoas de oração? Talvez que já nos acordamos de Deus quando vamos comer, Senhor, bendice este pão. Ou quando vamos dormir, graças, Padre, por este dia, guarda-me esta noite. Ou quando despierta, Senhor, bendice-me este dia. Pues talvez uma oraçãozita assim, rapidita, quando se levanta à manhã, quando se para, quando vai dormir, quando vai comer. Pero este grupo, meus irmãos, que vai viver ao tempo del fim, ao tempo das trompetas, vai estar orando e clamando, não somente orando, pero clamando a Deus 24 horas. Estão em peligro, se sentem indignos do cielo, têm medo porque são humanos todavia, não podem ver um palmo allá de seu nariz ao futuro, estão buscando a Deus, de maneira como Jacob. Por isso diz a angústia de Jacob. Jacob orava muito ferventemente esta noite, porque seu irmão Esaú lhe havia prometido matar, e vinha com um grande exército, e ele tinha apenas ninhos, escravos, animais, ele não estava preparado. Este grupo vai também passar por este tipo de angústia, e por isso, meus irmãos, agora, este ángel, que não é um ángel, é nosso sumo sacerdote, é nosso abogado, está intercedendo delante do Padre por sua igreja, que aparentemente na terra está indefesa, pero que ele se compromete em guardá-la. Amém? E disse, meus irmãos, que agora se vão ser derramadas as 7 trompetas. Pero eu entendo, irmãos, como mencionei o contexto, que todavia há graça. ¿Por quê? Porque a quinta trompeta, el capítulo 9, versículo 4, dice así, mira, pueden destruir, pero no me toquen a los que tienen la señal del Dios vivo. Oh, entonces, hay gracia, se están sellando los cielos de Dios.
Habrá un sellamiento en la tierra. Este sellamento, mis hermanos, es muy importante que lo estudiemos. ¿Por qué? Porque, mis hermanos, es Dios que está apartando un grupo de personas que va a ser un grupo de personas perfectas. Y usted va a decir, no, pastor, no podemos ser perfectos en este mundo. Entonces leia Mateo 5:48, sed perfectos como es perfecto vuestro Padre que estás en los cielos. Y 1 de Juan 3 dice así, puro como es puro aquel que nos llamó a esta esperanza, puro. Y también dice, mis hermanos, el libro de Levíticos, capítulo 11, versículo 44, que debemos también ser santos. Pero mejor que leia esa cita, las otras no las leí, pero esas voy a leer en la Biblia. Abra conmigo el libro de Levítico, porque estamos estudiando, mis hermanos, hoy la razón de la reforma pro salud. Abra la Biblia en Levíticos, capítulo 11, y lea conmigo el versículo 44 y 45, tal vez que nunca han leído esta cita con usted. Pues este capítulo, mis hermanos, es el capítulo que hace distinción entre animales limpios y animales inmundos. Y al capítulo 11, mis hermanos, del versículo 3 adelante está hablando, al versículo 7 habla que no podemos comer el cerdo, y ahí viene una lista como camellos, como ratazanas, perros y gatos, esas cosas no debemos comer. Pero el versículo 44 nos dice el por qué Dios no quiere que comamos conejo y cerdo y camello y caballos. ¿Por qué? Versículo 44 dice, porque yo soy Jehová vuestro Dios. Vosotros, portanto, santificareis e sereis ¿qué? Quando nós tocamos em animais imundos, hermanos, que estamos comendo cabeça de caballo, cerdo e tanta coisa, hasta serpientes e escorpiões, somos imundos. Somos considerados delante do universo como impróprio para que o Espírito Santo pueda habitar em nós. E há gente que agora, meus hermanos, come serpiente, aranhas, come ¿cómo? Cucarachas. Uy, uy, uy. Pero no, pero ostras y camarones y pues, todas estas cosas, ¿no? Y aún si comiera pues apenas el animalito, pero come el pupú, el excremento del animal, ¡ay, qué delicia! Pues coma usted toda la delicia del mundo, yo no quiero esto. Hermanos, la gente come, pero dice, seréis santos, porque yo soy santo, así que no contaminéis vuestras personas o vuestro cuerpo con ningún animal que se arrastre sobre la tierra. Versículo 45, porque yo soy Jehová que os hago subir de la tierra de Egipto para ser vuestro Dios. Seréis pues santos porque yo soy santo. ¿Quedó claro? ¿O Moisés tiene que explicarnos algo más? Está clarísimo. No más quem não quer ver, hermano, sigue comendo coisa imunda e aún dizendo que esse tempo de Moisés, agora nós temos outro estômago, é diferente do tempo de Moisés. Agora podemos comer cucaracha e ratazana e pues, cerdo e conejo e essas ostras e camarones e todo isso. Podemos agora comer todo. Está liberado. Jesus liberou. Mas se esquecem de ler Isaías 65 e 66. Que quando venga o Senhor em fogo, com espada na mão, Ele castigará a los que comem as coisas imundas. Hermanos, pero entonces já estamos mirando que as razões de la reforma pro salud, ellas são muitas. Pues eu não tenho aqui, hermanos, tempo para explicarlas todas, porque vamos dar pouco a pouco em esses sermões, as razões para a reforma pro salud. Pero hoje, mais que todo, quero falar de las trompetas, porque nos ha dado el Señor esta luz de la reforma pro salud. Al pueblo de Israel, hermanos, Dios le dio un ABC, pero ahora Dios nos quiere dar toda luz. E quando a Bíblia diz assim em Oséias 4:6, mi pueblo perece por falta de conhecimento. Esto era em el tiempo de Oséias, allá al Antigo Testamento, porque agora, meus hermanos, com a chegada da internet, do celular, da computadora, nadie mais pode dizer que há falta de conhecimento. Hoje, meus hermanos, o pueblo perece por falta de obediência. De conhecimento não, conhecimento está sobrando conhecimento. Hoje é por rebeldia, por rebelião, por desobedecer.
Hoy escuché a alguien hablando aquí sobre la adoración. La adoración, mis hermanos, ¿qué significa adorar? Claro que es agradecer, pero la adoración verdadera significa obedecer. Obedecer. Siempre que estamos en desobediencia, no estamos adorando al Criador. Y por eso, mis hermanos, dice así el primer ángel. Por eso predicamos de los 3 ángeles. Dice así que este mensaje, este evangelio eterno tiene que ser dado a ¿cuántas personas del planeta? A cada morador de la tierra, cada nación, tribu, lengua y pueblo. Entonces, mis hermanos, en este momento, el mensaje que tiene que ir a todos los habitantes de la tierra: temed a Dios. Por eso que ahora, mis hermanos, se vai derrumbar la teoría de la evolución, que venimos de una explosión cósmica, o que venimos así de una proteína, o que venimos de un mono. Porque se pensamos que venimos assim de uma explosão cósmica, ou de uma proteína que por acaso apareceu, ou de um mono, pues então não há Deus, não há salvação, não há cielo, não há juízo. E se não há Deus e não há juízo, ¿para que cuidar do corpo? Então vamos pecar e vamos destruir todo, porque venimos de la casa, del azar. Pero não, mis hermanos, a Bíblia diz clarito, em el livro de Hebreus 9:27, cuidado como vai viver tu vida, porque depois desta vida viene o juízo. El juízo. Então, este mensaje del primer ángel dice: temed a Dios. ¿Y qué más? Dadle gloria. Es que algunas iglesias interpretan este versículo así: vamos a reunir y cantar gloria, gloria, aleluya. No estoy en contra que cante gloria, aleluya, pero conforme São Paulo, mis hermanos, 1 de Coríntios 10:31, dice claramente así, hermanos: portanto, quer comais, quer bebais, ou qualquer outra coisa, hacedlo todo para a glória de Deus. Então, mis hermanos, agora, ou você vai viver para a honra e glória de Deus, comendo e bebendo o que é correto, tendo um estilo de vida correto, ou você vai viver para a honra e glória de Satanás, ao ajudá-lo a ele a destruir tu vida, tu saúde e tu família. Por isso, a primeira razão, mis hermanos, de la reforma pro salud é dar honra e glória a Deus. Eu coloquei a outra, mis hermanos, a outra razão, porque são muitas, eu não vou poder entrar nesse tema hoje de maneira completa, pero sí tenho aqui, mis hermanos, este librito, Consejos sobre o Régimen Alimenticio, a página 15. Se você abre este librito, as primeiras páginas, a página 15, aqui diz assim: razões de la reforma. E a primeira frase diz: para la glória de Deus. Escucha esta cita de la hermana White: se nos concede uma sola vida, e a pergunta que cada um deve fazer-se é: como puedo invertir mis facultades de maneira que rindan el maior provecho? Como puedo ser mais para a glória de Deus e o benefício de mis semejantes? Pues a vida é valiosa solo na medida em que se la usa para o logro desses propósitos. 2 coisas que Deus nos vai chamar contas: se dimos glória a seu nome e se servimos para ajudar a las outras pessoas. E sigue diz: nosso primeiro dever, no último, nosso primeiro dever hacia Deus e nossos semejantes é o desarrollo individual. Cada faculdade com que o Criador nos ha dotado, devemos cultivá-la hasta o mais alto grado de perfeição, para realizar a maior suma de bem de la qual seamos capazes. Portanto, está bem invertido o tempo em que se usa em la adquisição e la preservação de la saúde física e mental. Não podemos permitir-nos empequeñecer ou inhabilitar nenhuma função do corpo, de la mente, com a mesma segurança com a que hagamos, deveremos sofrer as consequências. Queridos hermanos, aqui está algo muito solene. Deus quer, é o plano de Deus, não importa quem seja você, se você é uma visita, ou um ninho, ou um anciano, ou se está enfermo, se é pobre, se é rico, não importa quem seja você, ou quem seja eu. Deus quer sacar-nos do nível de pobreza,
Dios quiere sacarnos del nivel de muerte. Dios quiere sacarnos del nivel de destrucción y ponernos a todos a un nivel de excelencia. ¿No es maravilloso esto, hermanos? Dios quiere, no importa si usted es mujer o hombre, adulto o niño o joven, Dios quiere poner a usted y a mí a un nivel de excelencia física, mental, emocional, social y espiritual. ¿Decimos amén, hermano? Quiere decir que Dios quiere comprometerse contigo y conmigo para ayudarnos a crecer para a honra y gloria de su nombre. No entendemos esto, hermanos. No podemos entender esto todavía, porque vivimos de manera egocéntrica. Pero aquí está mencionando, mis hermanos, es el desarrollo más alto, el cual el Señor quiere llevar a usted y a mí. Qué bonito plan. Y ese es el punto que estamos tratando de predicar en la televisión, hermanos, que la reforma para salud verdadera nos hace crecer. Vamos a contrastar esto con el sistema médico convencional. Usted visita a un doctor y el doctor ahí tiene así, doctor. Y ele escreve tan complicado que nem a secretária não entende. E ele nomás te pergunta, ¿dónde duele? Y ya tiene la receta. Y usted dice, oh, este hombre es Dios. Me curó nomás con una pregunta, ¿dónde le duele? Y ahora usted está en la fantasía de que esto te va a curar. Y sale con esta receta y va a descubrir 3 o 5 años después, si es que toma tanto tiempo, que esta visita del doctor te costó ahora otra enfermedad, porque usted ahora tiene otro problema. Y otro problema. Y al final de la vida usted descubrió que usted está en problemas. No estoy en contra del doctor y ni en contra del pastor. Son siervos de Dios. A la medida que ellos hacen la obra correcta, hay que apoyarlos. Pero primero, mis hermanos, dice la Biblia, que el doctor de los doctores es Jesús. Porque este doctor, aunque no te diga así, pero él te dice, yo estudié 8 años, sé todo. Usted es un ignorante, usted no sabe nada. Vete de aquí con este químico y no regrese. Pero cuando usted viene con Jesús, Él te quiere iluminar para que usted pueda aprender a cómo ser sano, cómo vivir una vida feliz. El Evangelio, mis hermanos, te va a apoderar. Vamos a imaginar un poquito San Pedro. ¿Quién era San Pedro? Pues era un pescador. ¿Qué sabía San Pedro? ¿Qué título tenía? ¿Qué doctorado? ¿Qué maestría? ¿Quién lo reconocía? Nadie. Pues era un pobre campesino que fue a pescar ahí, pues nadie le conoce. Pero ahora le pregunto hoy, ¿quién es San Pedro, hermano? Hasta las grandes ciudades como Nueva York que tienen la iglesia de San Pedro. Pues todo el mundo hoy ha escuchado de San Pedro. Pero ¿quién cambió su vida? ¿Por qué del anonimato, del nada, ahora San Pedro es famoso? Es Jesús. Siempre que Jesús pone la mano en algo o en alguien, Él lo va a engrandecer, hermanos. ¿Me están acompañando? Por eso que la reforma pro salud no es una deforma. Algunos dicen así, no, pues yo no quiero escuchar esto de reforma pro salud. Ese es un atraso. Están puro hablando de comida, son fanáticos. No, hermanos. Esta reforma pro salud es el arca que está siendo construida ahora, porque viene un gran temporal muy pronto. Entonces, mis hermanos, a la página 25 de este librito es muy bueno, el consejo sobre el régimen alimenticio. Téngase siempre presente que el gran objeto de la reforma higiénica es asegurar el más alto desarrollo posible de la mente, alma y cuerpo. Pero no termina ahí, dice más. Todas las leyes de la naturaleza, que son las leyes de Dios, han sido ideadas para nuestro bien. Su obediencia promoverá nuestra felicidad
em esta vida e nos ajudará a preparar-nos para a vida futura. Miraram? Disse claramente aqui, meus irmãos, que a reforma para a saúde, porque está no mesmo capítulo, é desarrollar em nós a felicidade. E eu lhe hago uma pergunta: que estão buscando a gente a la madrugada correndo nas calles da cidade? Ser feliz. Ser feliz. Pois eu andava assim, toda a madrugada, e eu cheguei à loucura, hermanos, de sair de miércoles a domingo, todas as noites em la calle, bailando, tomando, fumando, de miércoles a domingo. Não ia lunes e martes porque não encontrava onde ir, porque me dava ganas. Quedei em uma depressão terrível, com uma gastrite terrível, com uma artrite terrível, com 20 anos de idade. Aqui diz, hermanos, que nós podemos ser felizes, mas na proporção que obedecemos ao Senhor. Agora, esta semana, comemoramos o dia de Thanksgiving, ¿no? O dia de acção de graças. Mas como vou ser uma pessoa feliz enfermo? Como vamos estar felizes se estamos por enfermidade? Por isso, meus irmãos, a reforma para a saúde é a maneira que Deus quer que salgamos do nível de morte a um nível de excelência, porque fomos criados para a honra e glória de seu nome. Agora, meus irmãos, vamos com essa introdução, vamos ao tema das trompetas. Este mesmo librito, Consejos sobre o Régimen Alimentício, a la página 43, diz assim, meus irmãos. Página 43, diz: um frente unido, se nos ha dado a obra de fazer avançar a reforma para a saúde. A obra de fazer avançar a reforma para a saúde. O Senhor deseja que seus filhos estejam de acordo com o uno com o outro. Como você deve saber, não abandonaremos a posição em la qual durante os últimos 35 anos o Senhor nos ha pedido que estuviéramos. Tenga cuidado de como se coloca você em la oposição a la obra de la reforma para a saúde. Ella avançará, porque constitui o meio que o Senhor tiene de aminorar os sofrimentos de nosso mundo e de purificar a su pueblo. ¿Está claro ou não? A irmã White está escrevendo uma carta a uma pessoa que estava abertamente atacando a reforma para a saúde, estava em contra dos princípios da reforma para a saúde, e ela disse assim: você está em problemas, esta obra vai avançar, porque constitui o meio, a herramienta, hermanos, que estava mencionando. ¿Para quê? Para duas coisas: para minorar os sofrimentos de nosso mundo e de purificar a su pueblo. Duas obras, uma dentro da igreja e outra fora. A verdadeira reforma para a saúde tem duas funções, uma dentro da igreja e outra afuera. Eu poderia gastar aqui muito tempo falando das razões da reforma para a saúde, mas quero concentrar-me em estas duas. Primeiro, meus irmãos, vamos falar um pouquinho da obra em la igreja. Que plan tiene Deus para a igreja? A igreja, meus irmãos, agora, escutem isto, não é agora tempo, meus irmãos, de salvação. Você vai dizer: pastor, nunca escutei isto. Deixe-me esclarecer isto. Jesus não vem agora, em este momento. E como sei? Porque o mundo não foi advertido. Me estão acompanhando? Então, qual é o momento agora? O momento agora é que o Senhor quer poner em la igreja os que serão obreros, os que serão capacitados com a lluvia tardia, porque os 144,000 não vêm de los filisteus, de los amonitas, os 144,000 vêm de los hijos de las tribus de Israel. ¿Qué significa isso? Eles são pessoas que conhecem a lei de Jeová, eles são pessoas preparadas. Los de afuera, que serão a cosecha final, são a grande multitud que vem al último, pero eles não tiveram a preparação necessária como tiveram os 144,000. Este 144,000, hermanos, é o remanente que foi preparado
como de la misma manera Jesús preparó los discípulos para que hubiera una cosecha grande allá al Pentecostés. Ellos eran las primicias, los primeros preparados. Entonces la iglesia ahora, mis hermanos, no es el gran grupo de la salvación. ¿Por qué? Porque Jesús no nos va a llevar al cielo a nosotros ahora, en este día de hoy, en cuanto que todo el planeta Tierra no conoce el mensaje de salvación. Pero lo que Dios está haciendo ahora, en este momento, y por eso le digo, no es por acaso que usted está aquí en este día de hoy, y no es por acaso que aparecí yo aquí con un par de libros a la mano para leerlos. Dios está ahora, mis hermanos, ahorita mismo, preparando un plan de preparar un remanente. Por eso, mis hermanos, lo que Dios espera con esta reforma pro salud ahora aquí, es nuestra purificación, es nuestra santificación, es nuestra preparación para recibir la lluvia tardía. El Espíritu Santo, mis hermanos, no va a venir a habitar a un cuerpo, a una mente de una persona impura, inmunda, contaminada. El Espíritu Santo, mis hermanos, va a habitar en cada uno de aquellos que se purificó. Por eso la Biblia dice, el santuario será purificado, Daniel 8:14. Cuando usted lee 2 de Corintios, capítulo 7, dice, limpiémonos de toda contaminación de carne y del espíritu. Porque el Señor va ahora a derramar una porción del Espíritu Santo muy grande, mis hermanos. Es el tiempo de refrigerio, la capacitación, el sellamiento del remanente, y solamente los que se purificaran serán receptáculos de la presencia y del poder del Espíritu Santo. Entonces, mi querido hermano, ahora, cuando limpiamos nuestro cuerpo, viene ahora algo grande, y eso lo encontramos en la Biblia, en la experiencia de Daniel. Daniel 1:8 dice claramente así, que él no quería contaminarse. Daniel propuso en su corazón no contaminarse con la comida y bebida de Babilonia. Y nosotros también ahora estamos en Babilonia, mis hermanos, y debemos hacer un plan como Daniel de no contaminar nuestro cuerpo, porque estamos cuidando de nuestra mente. ¿Cuál es la razón de la reforma pro salud? ¿Apenas pues tener un cuerpo de atleta? No, pues los de la nueva era tienen muchos atletas. Es cuidar de la mente. Allá en Mateo 22, alguien se acercó a Jesús y le preguntó, maestro, ¿cuál es el gran mandamiento de la ley? Mateo 22, 36. Y él dijo, mis hermanos, 37 al 39, el primer gran mandamiento, amarás al Señor tu Dios. ¿De qué manera? Con todo tu corazón, con toda tu alma y con todo tu mente. Entendimiento. Este librito, mis hermanos, a la página 184, Consejos sobre el régimen alimenticio, página 184, dice así: hay muchos en el mundo que complacen hábitos perniciosos. El apetito es la ley que los gobierna, y debido a sus hábitos erróneos, el sentido moral. ¿Qué es sentido moral? El sentido moral es oscurecido y el poder de discernir cosas sagradas es destruido en gran manera. ¿Qué es que Satanás quiere destruir en nosotros, hermanos? Nuestra rodilla. Satanás quiere destruir nuestro riñón, quiere destruir nuestra condición gástrica, que tengamos una gastritis. Satanás tiene algo más para destruir en nosotros. Es nuestro discernimiento, es nuestra sensibilidad espiritual. Para que usted sea carnal, para que usted sea mundano, para que usted sea profano como fue Esaú. Dice así, mis hermanos, que este mundo está lleno de gente que complace con el estilo de vida equivocado. Por eso, mis hermanos, por eso que la Biblia está todo tiempo haciendo advertencias del cuidado del cuerpo, porque el cuerpo carga una mente. Dice así, mis hermanos, el apetito es la ley que los gobierna. Mira, hermanos, ahora
qualquer ocasião hacemos um motivo de glotoneria, passamos o dia todo comendo, pois é um dia festivo, dia de cumpleaños, pois hasta um velório, agora, irmãos, pura comelância, come, hasta um muerto que está aí, está um motivo para comer, come de dia, come toda a noite, e não entende que essa é uma trampa. Por isso, hermanos, agora o Senhor, al remanente del tiempo del fin, a los 144,000, les vai enseñar, hermanos, por intermédio del hambre, la hambruna que viene a la tierra, que é ayunar. O Senhor nos vai ensinar a ayunar. Talvez que aqui há gente que nunca ayunou um dia de sua vida, pois agora de aqui adelante vai ayunar muitos dias. Você não vai haver comida. Por isso vamos tocar as trompetas, e vocês vão mirar, não vai haver comida. E o que passou allá, meus irmãos, em Jerusalém, quando os romanos los destruyeron la ciudad y el pueblo judío, va ahora, hermanos, va a pasar otra vez, pero con una diferencia. Todo el terror que cayó sobre Jerusalén es apenas una pequeña idea de lo que va a ser ahora. Ahora sí va a ser peor. Por eso, mis hermanos, aquí dice así, esta página 184 dice: pero es necesario que los cristianos sean, no los mundanos, los cristianos, pero es necesario que los cristianos sean estrictamente temperantes. Deben colocar la norma alta. La temperancia en el comer, beber, vestir es esencial. Los principios deben tener la primacía en lugar del apetito o el antojo. Satanás quiere destruir ¿qué? Nuestro discernimiento. Hermanos, lean este libro. ¿Usted creen que los antediluvianos eran inteligentes, sí o no? Pues claro que sí. Ellos no solamente tenían una altura de 4 metros o una tonelada de peso, ellos tenían un cerebro que era una supercomputadora. ¿Por qué no encontramos, hermanos, evidencias de libros de aquel tiempo? Porque ellos no necesitaban libros. Ellos tenían una mente, hermanos, fotográfica capaz de guardar todo el conocimiento en su mente. ¿Y qué les pasó a ellos? Mira lo que dice el libro de Mateo, capítulo 24. ¿Qué pasó a ellos? Con toda esta capacidad física, intelectual, pero les faltó algo. ¿Qué es que faltó al pueblo antediluviano? Capítulo 24 de Mateo, dice así el versículo 37 al 39. Mas como en los días de Noé, así será también la venida del Hijo del Hombre. Porque dice el versículo 38, como en los días antes del diluvio estaban, ¿qué hacían? Comiendo y bebiendo, casándose y dándose en casamiento, hasta el día en que Noé entró en el arca, versículo 39, y no pudieran, ¿qué? Y no entendieran. El gran problema, mis hermanos, de la destrucción del mundo por agua, y nadie se salvó con excepción de Noé y su familia, apenas 8 personas, porque no entendieran. Su capacidad de discernimiento estaba ¿cómo? Destruida. Apenas entendieran, hermanos, cuando era demasiado tarde, porque el barco ya se iba lejos, en medio a las ondas revueltas, y ellos ahogándose, y quién sabe agarrándose a un palo, a un tronco, disputando ahí el último pico de un monte con un animal, una bestia, una fiera, pues ahora mirando el arca, ahora entendieran, pero demasiado tarde. Y no entendieran hasta que vino el diluvio, y los llevó ¿a cuántos? A todos. Así será también la venida del Hijo del Hombre. Por eso, mis queridos hermanos, ahora el Señor quiere guardar no solamente nuestra rodilla, que no tenga inflamación, dolor, que no tenga artritis, reumatismo, pero Dios quiere guardar más que nuestra rodilla, o nuestro hígado, o riñón. Dios quiere que guardemos nuestra mente. Entonces, mis hermanos, Satanás quiere destruir nuestra mente. Y ahora, mis hermanos, yo le hago una pregunta: ¿para qué sirve la mente? Para pensar. Claro que sí, razonar,
Pero más que eso, no es solamente para aprender matemática, física, biología, todo eso es bueno, no está en contra de eso, es algo importante. Pero tu mente sirve, más que todo, para conocer a tu Criador. Si usted no usa tu mente para conocer a tu Criador, usted está descalificado para el cielo, para ser miembro de la familia celestial y para habitar en el reino de la gloria. Usted va a ser una persona descalificada, o yo voy a ser una persona descalificada. Por eso Jesús habla tanto de conocer a Dios. Allá, si usted lee Juan capítulo 17, lee el versículo 3. Y la vida eterna es esta, que te conozcan a ti, el único Dios verdadero, y a Jesucristo a quien has enviado. Esta es la vida eterna, conocer. ¿Y con qué conocemos? ¿Con el codo? No, con la mente. Nuestra mente, mis hermanos, es el lugar santísimo. Por eso, mis hermanos, debemos estudiar ahora la doctrina de la reforma pro salud. Pero no, hermanos, apenas como los de la nueva era, que cuidan de la piel, cuidan de los órganos, cuidan de comer bien y tomar jugos frescos. Todo está bien. Pero más que todo debemos conocer a Dios a través de su revelación, de su palabra. Por eso cuidar de la mente, cuidar de nuestro discernimiento. Entonces, mis hermanos, aquí tengo un librito llamado El Gran Conflicto, Conflicto de los Siglos. El Conflicto de los Siglos, 542. El Conflicto de los Siglos. Los que desean participar de los beneficios de la mediación del Salvador no deben permitir que cosa alguna les impida cumplir su deber de perfeccionarse en la santificación, en el temor de Dios. Perfeccionarse en la santificación. Esto, mis hermanos, es una trampa muy grande para los que no entendemos esto. Escucha esto, aquí tengo un librito. No voy a leer, pero nomás trajo para enseñarlos. Tenemos mucho que aprender sobre esto. Está en inglés, dice la crisis que se acerca, que está delante. Preguntas y respuestas al respecto del tiempo del fin. Y si usted agarra este libro, no voy a leer, nomás para que lo miren. Aquí tenemos el índice, contents. Aquí tenemos los capítulos. Y habla de la crisis que está delante, la unión de las iglesias, que es el ecumenismo, la ley dominical, el domingo, pequeño tiempo de angustia, y va siguiendo la secuencia. Un buen libro, lleno de buena orientación. Pero cuando llega, mis hermanos, aquí al capítulo 17, habla así: perfección en Cristo, perfección en Cristo. Y está bien el capítulo, excelente. Pero la trampa, mis hermanos, es que esta perfección en Cristo, si usted sigue la secuencia del libro, ella da a entender que usted y yo solamente vamos a poder alcanzar, lograr la perfección después de la gracia. Esta es la trampa. Porque estudiando, mis hermanos, de manera honesta la revelación, el Señor quiere que su pueblo esté perfecto. ¿Sabe cuándo? Antes que termine la gracia, porque tan pronto Jesús salga del lugar santísimo y deje de interceder por nosotros, no hay más perdón si estamos pecando todavía. ¿Me están acompañando? Por eso, hermanos, ahora nos toca alcanzar un nivel de perfección. Pero ¿por qué no podemos alcanzar? Escuchen eso, hermano. Aquí está el cierne del tema de esta mañana de la reforma pro salud. ¿Por qué no podemos lograr la perfección ahora, la santificación ahora? Voy a regresar un poquito aquí a este libro, Conflicto de los Siglos, pero apenas un párrafo, la misma página 542. Dice así: Satanás inventa inumerables medios de distraer nuestras mentes de la obra em que precisamente deveríamos estar mais ocupados. ¿Miraram? Agora você empieza a entender por que há tantas bancas vazias aqui na igreja. Porque se hoje, hermanos, los ángeles en los cielos tocando trompetas y un terremoto derrumbando todos los edificios, ¿usted cree que esa iglesia hubiera manera de que pudiéramos entrar aquí hoy?
Pues no pudiéramos, tal vez que allá del carro, allá si es que pudiéramos escuchar, porque con todo este ruidazo y con ángeles tocando trompetas y terremotos y volcanes y que tanta cosa, huracanes, pues la gente estaría buscando, como en el tiempo del diluvio, donde agarrarse. Pero como hoy no pasa nada, no vino un terremoto, no vino un terrorismo, no pasó nada, pues mira, todo vacío las bancas de la iglesia. ¿Y por qué? No es que tuvo mandato. Algunos dicen así, ¿no? Porque no tienen ya ni siquiera una excusa para decir, es que tuvo mandato. No, porque estaba indispuesto. No es que no dormí bien a la noche. No es que mi patrón pues me habló que tenía que trabajar. No es que allá el manager dijo así que tenía que salir, quitar todas las cosas hoy. Siempre una cosa, hermano, siempre una cosa. Dice, Satanás inventa innumerables medios de distraer nuestras mentes. No es que tuvo que atender mi papá, mi mamá. Siempre, mis hermanos, siempre va a haber una distracción para que nos preparemos para cuidar del más importante. Por eso, mis hermanos, ahora la prioridad, si es que queremos salir adelante, es perfeccionarnos en la santificación. ¿Y cuál es el proceso? Cuidar de la mente. Em vez, aqui sigue agora a cita, não? Em vez de dedicar horas preciosas a los placeres, a la ostentación ou a la búsqueda de ganancias, las consagrarán a un estudio serio, con oración de la palabra de verdad. Decimos amém, hermanos? Um estudo sério, com oração. E isso é o que estamos fazendo aqui, não? Estamos leyendo a palavra de Deus. Agora, qual parte que devemos estudar? Diz assim: el pueblo de Dios debería comprender claramente el asunto del santuario y del juicio investigador. ¿A qué parte debemos aferrarnos? El gran conflicto, hermanos, 542. ¿A qué nos orienta aquí estudiar? El santuario. El santuario, hermanos. Si usted quiere comprender dónde están las trompetas, qual a importância da reforma pro salud? Quais são as razões da reforma pro salud? Que Deus espera de você? Estudia o santuário. Todas tus perguntas serão contestadas em el santuário. Que, quando, por quê, como, todo. Hoje alguém me perguntou aqui quando cheguei à igreja, e por que põem as caricaturas aí, estas imagens ali, não? Pues el santuario tiene la respuesta. El santuario tenía en las imágenes ahí forma de ángeles, la cortina, pero no debían ser adoradas. Así, mis hermanos, todo lo que nosotros entendemos por profecía, por doctrina, todo, dice aquí así más la cita, dice, todos necesitan conocer por sí mismos el ministerio y la obra de su gran sumo sacerdote. Miren, mis hermanos, el santuario no está basado en la reforma pro salud, ahí está el lugar santísimo, pero no es esta la base del cielo. El libro de Romanos capítulo 14 dice, el cielo no es comida y bebida, porque algunos se van tan a un extremo, y ahora a un fanatismo y otro, hermano, nos descarriamos a los fanatismos. El santuario es que nos va a guiar de manera correcta. El centro del santuario es Cristo, mis hermanos, el sumo sacerdote, la intercesión. Por eso leemos el libro de Apocalipsis 8:3, que el ángel está parado, agregando, añadiendo incienso para ser queimado. Ahora dice, ¿cuántas personas necesitamos conocer el santuario? Todos. Todos necesitan conocer por sí mismos el ministerio y la obra de su gran sumo sacerdote. De otro modo, les será imposible ejercitar la fe tan esencial en nuestro tiempo o desempeñar el puesto que Dios les llama. Página 542. Conflicto de los siglos, 542. Hermanos, aquí está la razón de la reforma pro salud, porque aquí dice así, todos necesitan conocer por sí mismos. ¿Y cómo podemos conocer? ¿Con cuál parte del cuerpo? Con una mente abierta, con una mente lúcida, con una mente sensible a los toques del Espíritu Santo, que nos guíe, mis hermanos, al equilibrio, porque en la reforma pro salud hay muchos desvíos, hay muchos fanáticos,
De la misma manera, mis hermanos, como Satanás nos quiere aventar al campo de, por decir, del todo es permitido, todo es liberalismo, también nos quiere echar a todo fanatismo. Por eso, hermanos, ahora necesitamos encontrar el equilibrio. ¿Y dónde está el equilibrio? En Cristo. E agora aqui dice outra coisa, del outro modo, lhe será impossível ejercitar a fé tão essencial em nossos tempos ou desempenhar o puesto al que Deus le chama. Qual é o emprego que Deus quer oferecer-nos agora, hermanos? Deus está chamando siervos a que prediquem os 3 ángeles. Este es empleo. ¿Usted le gustaría trabajar para el Señor? Si Dios te ha llamado ahora, escuchen esto, eso es maravilloso, hermanos, eso es muy bonito. Le hago una pregunta. ¿Por qué Dios no te llamó al último, cuando ya la puerta de la gracia, como el ladrón de la cruz, ya está para cerrarse? Pues usted no tendría que hacer nada. El ladrón de la cruz, pues não teve tempo de trazer o diezmo, não teve tempo de guardar o sábado, não teve tempo de fazer obra médico missioneira, não teve tempo de ler toda a Bíblia, ele não teve tempo de nada, pero vai ao cielo, sim ou não? Sim, Jesus lo garantizou, estarás comigo em el paraíso. Está garantizado, estarás comigo, não é talvez, vou ver, não, não, o Senhor foi muito claro, estarás comigo em mi paraíso. Pero não hizo nada. E agora um São Pedro de la vida, um Mateo, um Juan, pues esses trabalharam, se esforçaram, hasta moriram predicando o Evangelho. ¿Miraram a diferença? Há uns que não fazem nada e vão ao cielo, e outros que têm que trabalhar para o Senhor porque são seus empregados. Agora le hago uma pergunta: ¿por que Deus te chamou a esta hora agora e não ao final, quando não há nada que fazer? Porque Deus mirou em você alguém que Ele quer emplear em sua vinha. ¿Por que estou eu aqui agora, hermanos? ¿Por qué no me llamó el Señor al último momento que no hubiera nada para hacer? Porque Dios quisiera que yo le sirviera. Ahora le hago una pregunta a usted y a mí también. ¿Es un privilegio servir al Rey del Universo? Pues claro que sí. Ahora no es para la salvación. Pues Jesús no va a venir hoy, hermanos. ¿Cómo va a venir si no cumplió el Evangelio? Dice, y este Evangelio del reino será predicado a todo el mundo. Entonces tiene que cumplir la profecía, ¿sí o no? Como que agora ele vai contrariar sua profecia? Não, Jesus não vem hoje. Vem hoje para mim, pois se eu vou à esquina, um acidente de carro acabou minha vida, pois agora sim, vino para mim, mas não vino literalmente para o mundo todo. Porque tem que cumprir as profecias primeiro, tem que vir um decreto dominical, um decreto de morte, tem que vir muitas coisas, tem que sonar as trompetas, cair as 7 plagas, e este mundo quedar assolado e vazio, todo tem que cumprir-se. Então, meus irmãos, ¿por que nos chamou o Senhor agora? Porque Ele nos quer usar como seus siervos. Por isso que quando leemos Apocalipse 7, diz que serão sellados 144,000 siervos del Deus Altíssimo. São siervos. Quando o rei chegou, meus irmãos, a ver se el león había comido Daniel esta noche, que gritó: Daniel, siervo del Dios Altísimo, ¿te das todavía por estar vivo? Era siervo. Daniel es un símbolo de los 144,000. Ahora, mis hermanos, a este libro, a la página seguinte, 543, dice así: el santuario en el cielo, el conflicto de los siglos, 543. El santuario, ¿a dónde, hermanos? En el cielo. Es el centro mismo de la obra de Cristo en favor de los hombres. Concierne a toda alma que vive en la tierra. Nos revela el plan de la redención. Nos conduce hasta el fin mismo del tiempo y anuncia el triunfo final de la lucha entre la justicia y el pecado. Es de la mayor importancia que todos, ¿cuántos? Todos, es de la mayor importancia que todos investiguen a fondo estes asuntos del santuario, ¿no? Y que estén siempre prontos a dar respuesta a todo aquel que les pidiere razón de la esperanza que hay en ellos. Hermanos, ¿por qué estoy dando tanto énfasis en esto? Porque de todas las iglesias que hay en el planeta Tierra, y hay
pues centenas y millares de iglesias. Los únicos, hermanos, pero los únicos que creen y predican que hay un santuario en el cielo son los adventistas. Las otras iglesias dicen, no, el santuario es el cielo. Pues, es una tontería tan grande es decir eso, como que el santuario es el cielo. Hay un santuario en el cielo. Y aquí en este santuario, dicen mis hermanos, está el cierne de la esperanza del pueblo de Dios en la tierra. Por eso tenemos que estudiar esta doctrina. La página 671 de este mismo libro, hermanos, 671, está hablando de Jesús que está intercediendo por nosotros, ¿no? Cuando Él abandone el santuario, las tinieblas envolverán a los habitantes de la tierra. Durante ese tiempo terrible, los justos deben vivir sin intercesor a la vista del Dios Santo. Nada refrena ya a los malos, y Satanás domina por completo a los impenitentes empedernidos. La paciencia de Dios ha concluido. El mundo ha rechazado su misericordia, despreciado su amor y pisoteado su ley. Los impíos han dejado concluir su tiempo de gracia. El Espíritu de Dios, al que se opusieran obstinadamente, acabó de apartarse de ellos. Desamparados ya de la gracia divina, están a merced de Satanás, el cual sumirá entonces a los habitantes de la tierra en una gran tribulación final, como los ángeles de Dios dejen ya de contener por vientos violentos de las pasiones humanas. Todos los elementos de contención se desencadenarán. El mundo entero será envuelto en una ruina más espantosa que la que cayó antiguamente sobre Jerusalén. Hermanos, ¿qué dijo aquí? Satanás va a tomar posesión o control por completo ¿de qué? De todo el planeta Tierra, hermanos. Quiere decir que ahora estamos caminando, hoy a la tarde, si Dios nos permite, vamos a hablar un poquito más al respecto de esto, del control de Satanás. Pero déjame dar, hermanos, una pequeña idea de cómo Satanás quiere controlarte a usted y a mí. Porque, mis hermanos, Satanás no está tan preocupado con los impíos, porque ellos ya están en sus manos, ya los tiene. Satanás está ahora, mis hermanos, con el cañón apuntando para los que están procurando hacer de Jesús su refugio, aquellos que están tratando de escapar de sus garras. Entonces, mis hermanos, escuchen, pues tengo aquí varias cosas que compartir con ustedes. Miren este librito, Testimonios para los Ministros, a la página 112. Dice así, hermanos: el Espíritu de Dios ha iluminado toda página de la Sagrada Escritura, pero hay personas sobre las cuales esta hace poca impresión porque es imperfectamente comprendida. Cuando viene el zarandeo por la introducción de falsas teorías, estos lectores superficiales que no están anclados en ningún lugar son como la arena movediza, se deslizan hacia cualquier posición para acomodar el contenido de sus sentimientos de amargura. Dice: haja luz, si haja luz em vuestras moradas. Necesitamos orar por esto. El Espíritu Santo brillando sobre las páginas sagradas abrirá nuestro entendimiento para que podamos saber cuál es la verdad. Entonces, hermanos, ¿por qué Satanás nos domina si nosotros tenemos tanta luz y tenemos el Espíritu Santo? Es porque estamos apagados, sin discernimiento. ¿Y por qué estamos apagados? Usted mire, hermano y hermana, cuando uno viene a la iglesia, especialmente los que estamos como yo aquí adelante, pues yo los miro a todos de aquí. Alguno entra bien, pues animado, vino a recibir la palabra de Dios, pero en 5, 15 minutos está así ahí. Parece aqui um hotel 5 estrelas, não? Pues não é que é um hotel, porque aqui não cobramos, aqui é grátis, não? Se pode dormir tranquilo. Pues le hago una pregunta: ¿esta persona se está preparando para lo que viene?
¿Está agarrando algo? No, está pagado. Está pagado. Por eso, mis hermanos, entonces ahora no hay un reavivamiento, no hay una reforma. Por eso, hermanos, Dios está alargando el tiempo en su misericordia, porque nosotros estamos apagados, no estamos despiertos como el Señor nos gustaría encontrar. A la otra página, 113, dice así, mis hermanos: quando como pueblo compreendamos lo que significa este libro, está hablando de Apocalipsis y Daniel también, se verá entre nosotros un gran reavivamiento. No entendemos plenamente las lições que enseña, a pesar del mandato que nos foi dado de esquadrinhá-lo e estudiá-lo. Então, mis hermanos, dice que quando estes livros forem entendidos, habrá un gran reavivamiento. Ahora escuchen esto a la página 114, Testimonios para los Ministros. Los que investigan esta palabra deben mantener su mente clara. Nunca deben complacer el apetito pervertido del comer o beber. Si lo hacen, el cerebro estará confundido. Serão incapazes de suportar o esforço que exige cavar profundamente para encontrar o significado de aquelas coisas que se relacionam com as escenas finais da história da Terra. Mirar, hermanos, nunca devemos complacer o apetito pervertido, para que tenhamos uma mente como? Aqui diz clarito, uma mente clara. Una mente clara, mis hermanos. Entonces, este librito aquí, Mente, Carácter y Personalidad, tomo 2, a la página 38, 39, menciona algo. Dice: nuestro pueblo ha estado retrocediendo respecto a la reforma pro salud. Satanás ve que no puede ejercer un poder tan grande sobre las mentes cuando el apetito está bajo control, como cuando se le da rienda suelta y él está trabajando constantemente para inducir a los hombres a complacerse a sí mismos. Bajo la influencia de alimentos malsanos, la conciencia se anestesia. Libro Mente, Carácter y Personalidad, tomo 2, página 39 y 40. Dice: bajo la influencia de alimentos malsanos, la conciencia se anestesia. Quiere decir, hermanos, que viene una gran tribulación, viene desastre sobre la tierra. Necesitamos de un conocimiento que todavía no tenemos, pero está nuestra mente como anestesiada. Nuestra conciencia, nuestra mente está anestesiada. Por eso, mis hermanos, ahora el Señor nos está dando tanta luz a respeito de la reforma pro salud, para que nos preparemos para esta hora. Y mis hermanos, cuando nosotros miramos el mundo está corriendo a través del alcohol, de las drogas, de las comidas chatarra, de las comidas prohibidas, pero la iglesia no es diferente. Apenas un remanente en la iglesia está despierto con respecto a esto. Y mira, mis hermanos, especialmente con respecto a los niños. Y qué increíble, casi siempre voy a las iglesias, hay pocos niños aquí, yo fui atrás, había muchos niños. Estamos colocando el curso de obra médico-misionera, estamos colocando un capítulo exclusivo sobre el cuidado de los niños. Un niño, mi hermano, mi hermana, es una masa de pan. Usted da el molde al niño como usted lo quiere. Si usted quiere que este niño sea obediente, ele vai ser obediente. Si usted quiere que este niño esté sano, ele vai ser sano. Pero si usted le deja, vai ser la forma y el molde del mundo, de Babilonia. Vai ser un niño gritón, enojón, irresponsable, enfermo. La mayoría de los niños hoy están enfermos porque no aprendemos a cuidarlos. Ahora, ao revés de ser papá e mamá que mandam na casa, são os niños que mandam. Eles põem as ordens.
las reglas. Voy a la tienda, hermanos, y miramos un niño ahí con la mamá, con el papá, y el niño, quiero esto, y la mamá pobrecita no tiene el dinero, no, mi amor, no puede comer, no, y ya empieza un griterío, y hasta que la mamá de vergüenza compra y lo lleva sin querer. Los niños ya mandan a los padres desde el mismo momento que nacen. Empiezan a llorar, a gritar, y ahora, mis hermanos, cuando vemos, muchos de los niños están fuera de control. Hermanos, cuando miramos en la Biblia, hasta tengo ganas de seguir predicando sobre los niños aquí, ¿no? Cuando miramos en la Biblia que iba a nacer un niño en la tierra, allá en el cielo el Criador dijo a un ángel, al más poderoso de los ángeles que está en el cielo, venga acá, tengo un orden. Usted va a la tierra y va a visitar a este papá y esta mamá y enséñalos qué no deben hacer para que este niño pueda ser un niño sano, un niño feliz. ¿Ustedes sabían que los niños deben ser la felicidad de la casa? Pero le hago una pregunta, ¿estamos todos felices cuando el niño está sufriendo y enfermo? No. Entonces, mis hermanos, usted va a decir, pastor, pero yo no aprendí. Correcto. Entonces aprenda ahora, agarre la conducción del niño. Aquí está este librito, Consejos sobre el régimen alimenticio. Ahí está toda la luz. Antes que usted naciera, el hogar adventista, antes que usted naciera, Dios ya había dado luz, especialmente en la Biblia Sagrada. Pero a la vez que le metemos, hermanos, azúcar por aquí, carne por allá, chile por ahí, por abajo, por arriba y por toda parte, acabamos desequilibrando sus nervios, sus hormonas, su mente no funciona, el niño gritón, irreverente, y mis hermanos sufrimos, porque quien paga el pato son los padres, ¿no? Por eso tenemos que aprender, hermanos, el Señor nos quiere orientar y nos quiere enseñar. Entonces, mis hermanos, regresando a las trompetas, a ver cuánto tiempo tengo. Entonces, para el cierre de este tema, hermanos, voy a seguir leyendo esta cita, pero ahora en otra página. Consejos sobre el régimen alimenticio. Había leído que es para purificar la iglesia, y hablamos bastante sobre eso, pero déjame terminar la otra parte. Está en la página 91. Consejos sobre el régimen alimenticio, página 91. La obra de la reforma pro salud es el medio que el Señor usa para aminorar o disminuir el sufrimiento en nuestro mundo y para purificar a su iglesia, enseñada al pueblo que puede actuar como la mano ayudadora de Dios, cooperando con el artífice maestro en restaurar la salud física y espiritual. Y escuchen lo que ella agrega: esta obra lleva la firma del cielo y abrirá las puertas para la entrada de otras verdades preciosas. Qué bonito el plan del Señor, hermanos. Ahora usted entiende por qué estamos más de 170 años como el pueblo de Israel, dando vueltas y vueltas y vueltas, y no podemos entrar a la tierra de la promesa, porque estamos usando la herramienta equivocada. El Señor nos quiere dar la reforma pro salud, y esto va a abrir las puertas para la entrada de las otras verdades. ¿Y cuáles son las otras verdades? Todas las demás doctrinas que tenemos, el sábado, el santuario, juicio, investigador, todas esas doctrinas. Entonces, mis hermanos, dice, abrirá las puertas y hay lugar para todos, para que trabajen de manera inteligente. Qué bonito plan, mis hermanos. El Señor nos ha dado este plan y nosotros escondemos la luz. Entonces, mis hermanos, el Señor tiene un plan para la iglesia avanzar, y el enemigo ha colocado que ese plan es pues una deforma. Escuchen esto, este mismo libro, página 81 y 82, este mismo librito, dice así a la página 81, el capítulo la reforma pro salud y el mensaje del tercer ángel. Nuestro misericordioso Padre Celestial ve
la condición deplorable de los hombres, que a sabiendas unos, por ignorancia muchos, viven violando las leyes que Él estableció, pero, escuchen esto, pero por su amor y compasión hacia la humanidad, Él hace resplandecer la luz de la reforma pro salud. ¿Por qué nos ha dado esta luz de la reforma pro salud, hermanos? Por su amor y misericordia. Y yo alabo su nombre, hermanos, porque cuando el Señor me encontró, yo había destruido mi vida, había destruido mi estómago, había destruido mi mente. Pero el Señor en su amor y misericordia me rescató, y a través de esta luz, mis hermanos, me ha regenerado. Y hoy yo puedo dar el testimonio. Yo puedo erguer mis brazos, yo puedo dormir otra vez bien todas las noches, yo no tengo que tomar ningún químico, ninguna droga, ni estoy esperando la lista de la cirugía, nada. Pero rechazar la luz del cielo traerá consecuencias. Ahora imagina, mi hermano, usted que tiene un carro, si usted va caminando a la carretera y va quitando una bujía por aquí o una parte por allá, va quitando otra, ¿cómo llegaría tu carro? Al final ya no corre. Pues ahora, mis hermanos, cada cual está feliz, hasta dice con orgullo, el doctor me va a quitar la vesícula. A mí no quiero nada de esto, ¿no? Ahora voy a quitar el apéndice, ahora voy a quitar el seno por causa que tengo un cáncer. Hasta dice con orgullo algo tão feo, ¿no? Hermanos, estamos perdiendo la vida. Entonces, hermanos, el Señor, por su amor y misericordia, nos ha dado esta luz. Ou você vê que um conejito ao campo, pues está quitando uma parte por aqui, outra parte por allá. Eles morrem de viejo, allá, pura alegria, hermanos, não tem câncer, não tem artrites, não tem depressão, não tem que ir ao doutor, não tem que fazer chequeio. Eles têm suas crias aí ao campo, comendo su pastito, su hierba. Pues nós outros, cheios de inteligência, sabedoria, pues agora estamos bem complicados. Por isso, mis hermanos, entonces, dice la sierva del Señor, bien claro aquí, mis hermanos, para aliviar los sufrimientos del mundo. ¿A dónde Dios quiere llegar con esto? Él ha permitido, mis hermanos, que Satanás tome posesión de la tierra, porque esta es decisión de los seres humanos. Pero los que quieren escapar de las garras de Satanás, el Señor ha abierto un camino para librarlos de la ruina. Salmo 107, como leímos al principio. Clamaron en sus aflicciones, clamaron en su angustia, y el Señor los libró de su ruina. Hermanos, las trompetas es la ruina de la tierra. Es no completa, es parcial. Porque el Señor va a permitir que Satanás traiga tanto desastre natural a la tierra. Vão ser meteoritos, vão ser volcanes, terremotos, pero para despertar a la gente, para despertarnos de este torpor. Y qué triste, hermanos, ahora regresando a concluir las trompetas, el capítulo 8 dice así, el capítulo 9 de Apocalipsis, versículo 20, dice así. Bueno, déjame leer el versículo 18, porque el 18, capítulo 9, versículo 18, tiene una palabra que quiero compartir con usted. 9, 18, dice así: por estas tres plagas, así que las trompetas son llamadas también como plagas, dice, por esas tres plagas fue muerta la tercera parte de los hombres. No voy a entrar en esto, hermanos, pero nomás así para poner un poquito de agua a la boca de ustedes para que sigan estudiando ese tema. Dios va a apartar los justos de la tierra como un grupo de siervos, son los 144,000. Satanás no tiene acceso ya a este grupo, porque ellos se consagraron al Señor, son santidad al Señor, son siervos del Dios Altísimo, y ellos van a concluir la misión de la predicación del mensaje completo de los tres ángeles. Pero Satanás tiene dos grupos. Dios apartó su grupo, pero Satanás tiene dos grupos. Satanás tiene un grupo que acepta su liderazgo. Son los que adoran la bestia, son los que aceptan leer la Biblia, son las religiones
que siguen al anticristo. Pero Satanás tiene a la mano también un grupo de seres humanos que no le aceptan las cosas espirituales, no leen la Biblia, no creen en Dios, son ateos, ellos son de la ciencia, son personas que no aceptan cosas espirituales, por tanto ellos también racionalmente no quieren adorar el anticristo. Por eso se menciona que van a ser muertos todos aquellos que no aceptan el anticristo. Dice, serán muertos la tercera parte de los hombres por el fuego, el humo y el azufre que salían de su boca. Y dice el versículo 20, dice así, y los otros hombres que no fueron muertos con estas plagas, y dice otra vez la misma palabra, plagas, llamando a las trompetas de plagas, y dice, ni aún así se arrepentieran de las obras de sus manos, ni dejaron de adorar a los demonios, y a las imágenes de oro, de plata, de bronce, de piedra, de madera, los cuales no pueden ver, ni oír, ni andar. Y no se arrepintieron de sus homicidios, ni de sus hechicerías, ni de su fornicación, ni de sus hurtos. ¿Cuál era el propósito de las trompetas? Para que los habitantes de la tierra se arrepintiesen. Aquí está, mis hermanos, la razón de las 7 trompetas. Por eso que le mencionaba al principio, de que todavía hay gracia, porque Dios está tratando de llevar los habitantes de la tierra, ¿a dónde? Hacia el arrepentimiento. Y como no se arrepintieran, la 7ª trompeta va a dejar bien claro, mis hermanos, que cierra la puerta de la gracia. Por eso, mis hermanos, cuando nosotros leemos de las 7 trompetas, dice la tercera parte, quiere decir, no es completa la destrucción, porque Dios permite la destrucción de manera parcial, porque Él quiere llevar a los demás que no se murieran al arrepentimiento. Por eso permite que se destruya, mis hermanos, el agua, se destruya también, mis hermanos, la vegetación, que es la primera plaga o la primera trompeta. Tercera parte de las plantas, significa que ya no hay comida de manera tan fácil. Y también las aguas. Y el aire se queda oscuro. ¿Por qué, mis hermanos? El mismo terremoto. Van a haber 4 grandes terremotos de manera global. Esos terremotos estallan también los volcanes. Tenemos varios volcanes, incluso aquí en Estados Unidos. Hay volcanes que están adormecidos, así se dice, pero serán despertados por los terremotos. Por eso Apocalipsis capítulo 8, hermanos, deja bien claro así, al versículo, ahí mismo donde estamos leyendo, el capítulo 8, versículo 5, y el ángel tomó el incensario y lo llenó de fuego. Fuego significa tribulación, significa prueba. Lo llenó de fuego, del fuego del altar, y lo arrojó hacia ¿dónde? Hacia la tierra, y hubo truenos y voces y relámpagos y un terremoto. Cuando empieza, mis hermanos, cuando empieza las 7 trompetas y cuando termina las 7 trompetas, un gran terremoto. Capítulo 11, el versículo 19, dice, y el templo de Dios fue abierto en el cielo, y vi el arca de su pacto se vino en su templo, y hubo relámpagos, voces, truenos y un terremoto y gran granizo. Los terremotos, mis hermanos, los incendios, el granizo, los volcanes, los tornados, todo esto va a producir gran sufrimiento en la tierra. Por eso el Señor ha dado la reforma pro salud. Querido hermano, querida hermana, esta va a ser la obra de Satanás. Dios le permite a Satanás, mis hermanos, los desastres naturales, para que el planeta Tierra entienda que seguir a Satanás es destrucción. Pero después termina el capítulo 15, cambia la idea. Ahora cambia, capítulo 15, versículo 1, dice, vi en el cielo otra señal grande y admirable, 7 ángeles que tenían las 7 plagas postreras. Ahora ya no son 7 trompetas, son plagas postreras, porque en ellas se consumaba la ira de Dios. Ahora ya no es Satanás, ahora las 7 plagas es obra, la extraña obra de Dios. Termino, mis hermanos, con ese pensamiento. Este planeta está en estado de descomposición.
O mesmo processo de criação está em um processo inverso. O água já está contaminada, a comida já está contaminada, o aire já está contaminado, todos nós outros estamos contaminados, pero Deus, em meio de toda esta contaminação, vai purificar um povo para Ele. Não é maravilhoso entender isto? Por isso, meus irmãos, de la mesma maneira, como o Senhor lhe deu uma ordem que humanamente hablando, parecia algo ilógico, pois agora o Senhor está haciendo lo mesmo. Aquele tempo não havia lluvia, e Deus dijo: Noé, você me vai construir um arca, um barco, porque vou inundar a terra com água. E para Noé era uma loucura, não havia lluvia, não havia cataratas do céu, não havia um lago, um oceano allá a abrir uma torneira que fuera inundar a terra. Pero Noé creyó por fé, obedeció al Señor. Y aunque no había ninguna nube en el cielo, aunque no escuchó truenos y que no había ningún ruido, por 120 años, él construyó una barca que sería la salvación de su familia. Pues ahora, mis hermanos, el Señor nos hizo una promesa: ya no habrá un diluvio, no será destruida la tierra por agua, pero Dios quiere ahora construir, mis hermanos, un otro plan. En medio de un mundo contaminado, Él va a arrancar un grupo de seres purificados. Amén. Y el santuario será purificado. Este plan, mis hermanos, parece loucura, que se você come como Deus manda, obedece as leis da saúde, Deus te vai curar. Pois eu lo experimentei, hermanos, e não é uma loucura, é verdade. O Senhor tem poder para criar e tem poder para reparar. O Senhor está ao controle, mis hermanos. Quando colocamos nossa vida em suas mãos, Ele pode reparar cada uma e todas as funções de nosso corpo. Decimos amém? Agora, mis hermanos, o Senhor é um caballero. Ele não te vai forçar. Por isso, mis hermanos, este librito diz assim que uma e outra vez me foi mostrado, disse a sierva del Senhor, e isso está para os que querem apontar, porque vejo que muitos estão escrevendo, não? Página 453 e 454. Conselho sobre o régimen alimentício, disse: uma vez e outra vez se me foi mostrado que o Senhor está tratando de levar-nos passo a passo a la dieta original. E se você vai à outra página, e disse para quê? Para preparar-nos para a traslação. Vamos ser trasladados, vamos ser arrancados de um mundo caído, um mundo contaminado. Querido hermano, querida hermana, quando nós estudamos as 7 trompetas, se nos está dizendo o Senhor, o último chamado ao planeta Terra, para que preparemos um povo para a venida do Senhor. ¿Le gustaría a usted ser parte del pueblo de Dios esta hora? Mi querido hermano, mi querida hermana, vamos a cantar ahora con todo nuestro corazón. A la vez que terminemos de cantar, si queremos hacer un pacto con nuestro Creador, de pedir perdón de nuestra rebelión, de nuestro pecado, puede adelantarse, venir adelante. Si usted está enfermo, si usted está desahuciado, si usted anda por el valle de la sombra de la muerte, puede venir a Jesús. Él tiene poder para levantarte. Vamos a cantar con bastante alegría este canto y terminar orando a nuestro Padre. Sing the Lord.
Este es el momento, hermanos, en que el pueblo de Dios responde al toque del Espíritu Santo. Si el Espíritu de Dios está tocando tu corazón este día de hoy, porque cada cual sabemos dónde estamos fallando, es el momento de venir al Señor, hermanos. La puerta todavía está abierta. La puerta de la salvación todavía está abierta. ¿Decimos amén? Este es el momento que el Señor nos está llamando para hacer este pacto, para servirle, rogar su gracia, su misericordia, para que nos levante de esta condición caída. Ahora Dios está preparando el ejército que Él quiere usar. Si alguno aquí como Daniel quiere venir al Señor, decir, hoy el Señor me está llamando, es mi día. Querido hermano, querida hermana, Dios te va a guardar. Y dice la Biblia, que 1000 caerán a tu lado, 10,000 a tu derecha, pero a ti nada te tocará. El Señor es nuestro escudo y fortaleza, nuestra ciudad de refugio. Vamos a orar al Señor y pedir la unción de su Espíritu. Los que podamos, hermanos, vamos a postrarnos. Amado Padre que estás en los cielos, quão solenes são os momentos em que estamos aqui em este planeta. Oh Senhor, pudiéramos haber vivido allá em outro tempo ao passado, pero nos tocou a nós outros estar em la última hora e a ver as coisas mais assombrosas que este planeta caído vai passar. Quando Jesus venga em poder e glória, a terra estará assolada e vazia, não haverá comida, não haverá, dijo Jesus, pedra sobre pedra, não haverá água, haverá sangue em los oceanos e las fuentes de las aguas, não haverá luz, los volcanes, Senhor, taparán los cielos, dice tu palabra, e todo será muito raro, muito estranho, pero tu pueblo será guardado. Padre Santo, gracias, porque como a galinha junta sus pañuelos, los pintainhos, los protege, também tus alas estarão sobre tu pueblo. Aqui estamos nós outros humillados a tus pies, para colocar nuestra vida em tus manos. Não conhecemos o futuro, pero estamos confiados porque tu conoces todas as coisas. Queremos colocar nuestra vida em tus manos. Pero se há, Senhor, algo que ha mirado em nós outros e quer usar-nos, sabemos que é muito grande o privilégio, como lhe foi dado a Noé, a Moisés, a Pedro, a Pablo. Pero se tu queres usar-nos agora, Senhor, cumpre tus desígnios eternos em nossa vida. Purifica-nos, Senhor, para que seamos limpios para cargar com os oráculos sagrados. Se estamos falhando em algo, Senhor, envia tu Espírito agora com poder para tocar-nos, echar nosso orgulho e egoísmo, pecado a la tierra, e que pueda levantar, Senhor, este cristiano verdadeiro para brilhar em esta hora. Bendice tua igreja. Aqui estamos, Senhor. Como Isaías queremos dizer, heme aqui, envia-me a mim. Usa-nos conforme tus desígnios eternos. Cumpre em nós outros, Senhor, tu querer. Se há algum pecado em nossa vida, Senhor, porque há muitas falhas, ajuda-nos a repará-las, Senhor, por la gracia de Jesus. Como diz o livro de Apocalipse, eles pues le venceram por la sangre del Cordeiro e la palavra del testemunho. Ajuda-nos, Senhor, tem misericórdia de nós outros. Guarda-nos esta hora, hora de muitos peligros. Pedimos por nossa família, pedimos por nossos niños, nossos jóvenes, Senhor. Muitos estão entrampados na tecnologia, ao pecado, à promiscuidade, a los vicios, a adicções, Senhor. E conhecereis a verdade os dará livres. Liberta-nos, Senhor. Bendice esta congregação, o pastor, os ancianos, todos os oficiais. Oramos por las visitas, pedimos por los enfermos, pedimos também por los hermanos que nos acompanham na pantalla. Visita tu pueblo, Senhor. Prepara-nos para tu venida, para habitar en el cielo entre los ángeles. Pedimos todo agradecido en el poderoso y sagrado nombre de nuestro Salvador, el Señor Jesús. Amén. Amén.